วัสดีค่ะทุกคนพบกับเมลอนนะคะและรายการอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะไม่ว่าจะสายกินสายเที่ยวสายไหนก็มาสิคะวันนี้นะคะเมลอนจะพาทุกคนมาดื่มด่ำกับบรรยากาศทะเลแบบฟูลวิวค่ะตอนนี้นะคะเมลอนอยู่ที่คาเฟ่ดิฟริมเลนะคะอยู่ที่อำเภอหัวหินนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะตามไปเลยค่ะที่ดิฟริมเลคาเฟ่นะคะเขาก็จะเป็นคาเฟ่ส่วนหนึ่งที่อยู่ในโรงแรมวิลันดาลอดนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะมาที่นี่ก็คือเข้ามาในซอยหัวหิน67แล้วก็เข้ามาสุดซอยแจ้งพี่รปภบอกว่าจะมาคาเฟ่นะคะเดี๋ยวรปภจะแนะนำที่จอดให้ที่นี่นะคะอย่างที่บอกก็คือเป็นคาเฟ่แบบ outdoor เห็นฟูลวิวทะเลแบบด้านหลังเมลอนแบบนี้เลยค่ะLet's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast. And that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes.ดิฟริมเลนะคะก็คือจะมีทั้งกาแฟไทยแล้วก็กาแฟต่างประเทศนะคะกาแฟก็จะมี2แบบก็คือเป็นกาแฟแบบคั่วกลางก็คือโดยใช้แบบแมชชีนนะคะถ้าเป็นกาแฟดริฟก็คือจะเป็นกาแฟแบบอ่อนนะคะก็จะอยากได้รสชาติแบบไหนเราสามารถแจ้งบาริสต้าได้เลยนะคะเมล็ดกาแฟของทางร้านเขาก็จะมีให้เราเลือกเยอะมากมายเลยถ้าเป็นกาแฟที่จากในประเทศไทยก็จะมาจากทางภาคเหนือนะคะแล้วก็มีกาแฟอีกแบบหนึ่งเป็นกาแฟที่แบบอินพอร์ตมีทั้งมาจากเอธิโอเปียโคลัมเบียบราซิลนะคะเราอยากได้รสชาติแบบไหนยังไงเปรี้ยวไม่เปรี้ยวก็สามารถแจ้งกับบาริสต้าให้เขาแนะนำให้เราได้ค่ะLet's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. การที่เราได้มานั่งจิบกาแฟนะคะแล้วก็ชมวิวทะเลแบบสวยๆแบบนี้นะคะก็ชิลดีเหมือนกันนะคะยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามพวกเรารายการอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักพบกับพวกเราได้ทุกวันเสาร์เวลา 4:30 น.นะคะที่ช่องไบรท์ทีวีแล้วก็ฝากกดติดตาม TikTok แอมเมลอนสันดีกรแล้วก็
แฟนเพจอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. By Cupid, I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.